ole masa in clear tu te kalolom le vek chuwa tu tuma chuan mani lo kwa khanin karon react to khania ano pui cha karon react to khania pu cfl ming thanga puala zone tin archive den zan anron huai hota khan kai siampuii ralte Roosna Hmeltha ti kha karon re ekang katir kha khangen na tamani request tam chur chura nia poni se siampuii ralte hi chu ai tun la ya tlangwal tam tak mi pa te star ron ani Zaithiam Hmeltha zei ani boka chu hei rula omlo ni poni se Roosna Hmeltha siampuii ralte ina zei lu tuk tak maya aron sak chuana mo aron perform na bon takha kan clear hole dora ni poni se la apui le dora ni kan en halam siampuii ralte hi enge tuna performance kan mu china po khan hun le mun milzel mo hlasak milzel hian hanin the vel mo han ate kan tiang dance athiam ti lo the ni lo he miri lu ne tura han chet vel hi athiam mai le ama shim hi a confit hei rem khop mai chu mai pe lama enge kha tuna po kan muwa a hlamil tur khanin an lam vela ti khan mo kha azai bon box ya chu wangin siampuii ralte hi chu class ani ti lo the ni lo ne poni second en zelang zo khapuya mi mang lo kian ma la zo fa sak me reng it choi ve si lo in di mai la nang nen run run le o rem thei do on si lo do ari har lo ga ti Roosna o Hmeltha sui lu mi dum zo ngai mai im mang ngai na zu im tui leng ve hia min se ka chang lai mo It's chuan le zua ten neng ti ngai mo nang nen sui lung kan ro lai ni zong te su lang ngo gan ni zui hi sha se mo tor thiam hian ka ri thei lo tori har lo ga ti Roosna o Hmeltha sui lung mi dum
tuna Siampuii Ralte pusi phal puala arkai den zan zone tin an hoi hota kharin tuna atsevel kan hmuwa khat age mi tam tak chuan in comment po ha fa en ula mo ka en ning thei thla lo ni voi nga ka en na ni ta ti te po ka Facebook ate po kan ron tamani chu tiang khop chuan in mi tam takin Siampuii Ralte hi a stage performance hi an hmuning thei lo ani ya tuna mi po kha ni ya age bit hey Zaithiam Mizo zinga te tam tak kan nei to ani khanga khan thalai tena an en chak bik mo thalai ten an ngai ven bik hi chu an om thrin ani khatiang zinga mi ka Siampuii Ralte hi an hi chiang hle ma ya tuna pusi fela la Roosna Hmeltha ti ngat pa hi chu khatiang khanin alo saknal theyang ti kha ke phe chu kalo ring phame lo ani chuan a hla hrengai lo chuan in vai la thuk mo vai hla te pu age a thuk te chu ti tok te po kha do ba ni ya in po ni se hemia arkai den zal an nei na an musician te hi an combination te a fuchera chervian ka ria an music ron tum re hi a dik chhovel vek zel ani po ni se Roosna Hmeltha Siampuii Ralte kha uluk te win kan en lenga kan comment le tuk lawang a chevel le a zai kha uluk takin kan en le don ani
tu na Siampuii Ralte na Roosna Hmeltha ti ron perform a khanin soi sela tur fak pom lo nei tu na mi kha competition kan tiang chi gat phei chu ni se nge na tling chiang do ra ni ti kha a chiang ranga ni pon ni se Siampuii he chu hei atina stage lai hian aron perform ani ro phei chuan ani hi chu mi pui ma ading ani ti he enhre chiang ni in ka hria tinan mi in mu na ban ti dan tur engtin nge niang o tiang ti mo kha tiang chiang kha angai tu na sa don ani ti hi chiang reng thina ni pon ni se Siampuii Ralte hi chu ei tu lai Zaithiam me che Zaithiam kan nei a phei churin mi pui enga mo function ti ni khuwa po som hlo ber zinga bi ani to ani chu tiang khop churin ama hi mi hian an du ron to ni tuna Roosna Hmeltha ti aron sakngat phei kha chu a hit cher ani a poni se engei mu dan tik tak soi sel bo itm ti kha comment la ma khan lo sei vele don ne